уженыз данъяськыса, чыртыяз весьсэ ошиз. Бырысьгес но ум пайме. Ижкарысь 60-тӥ школаысь Катя Ефимова та конкурсэ нырысьсэ пыриське. Туж сюлмаське кылбурзэ чебер но валамон лыдӟыны. Нош 59-тӥ школаысь Костя Беляев та вожвылъяськонэ кылем арын вуылӥз ни. Туэ Даниил Яшинлэсь анай кыл сярысь кылбурзэ быръиз. Мыным кельшиз таиз родной кыл, что родной кыл кулэ яратыны, а не кытчы ке но сое кыдёке куштыны. Кылбур лыдӟон вожвылъяськонэ Ижкарысь 84-тӥ школаысь но нылпиос дышетӥсенызы ӵош вуизы. Мон учко 84-тӥ школаысь кружок удмурт кылъя, нырысь арзэ мон отын дышетӥсько, но туж кельше, потэ тросгес пиналъёс мед тодозы шуыса удмурт кылэз. Конкурсын туэ юбилейзэс пусъем кылбурчиослэн гожтэм чуръёссы тросгес чузъяськизы, соос пӧлын берыктэм ужъёс но. Потому что мон туж яратӥсько Пушкинэз, и мон шедьтӥ перевод удмурт кылын. Со Александр Пушкинлэн «Бурь мглою небо кроет». Только перевод луэ удмурт кылын. Туэ конкурс ортчиз ни 10-тӥ ползэ, йӧскалык библиотекаын нош нырысетӥзэ. Радъясьёс сое сӥзизы «Удмуртия» книга поттоннилэн 100 ар тырмонэзлы. Вожвылъяськон удмурт кыллэсь данзэ ӝутон, йӧскалык асваланэз будэтон, азьланяз анай кылэз дышетыны мылкыд сётон вылысь радъяське. Котькуд ар 50, 60, туэ 51 нылпи пыриське, нылпиосын ӵош дышетӥсьёс но лыдӟо кылбуръёсты, дышетӥсьёс озьы ик ӵошатско, возьмато дышетскисьёссылы, кызьы кулэ лыдӟыны кылбур. Конкурсэ пыриськем котькуд нылпи «Кузьым» «Удмуртия» издательстволэсь удмурт кылын книгазэ басьтӥз. Табере нылпиос мукетаз конкурсэ дасяськозы: юан-веран, тодон-валан, тол шудонъёслы. Сое озьы ик радъя Ижкарысь удмурт кылъя дышетӥсьёслэн огазеяськонзы. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».